Мен Къазанышланы газетде 30 йыллардан да артыкъ ишлейген вакътини ичинде онлар булан, юзлер булан десем хата болмасман, ёлукъгъанман. Тек эки сёз айтма сюйсем Къазанышны гьакъындан, умумий англав бермек учун уьч эвлатын эсгерер эдим. Мени гьисабымдан шо къазанышлылар, мени гьисабымдан, валлагьи да, малайиклер деп эсиме геле. Кимлердир шо уьчев? Биринчиси, муна, бармагъымдан гёрсетме болмай, Абусупиян Окаев. Гьали гьалилерде охудум, Абусупиян булан оьлгюнчеге сёйлеген экен. Атласда, Сибирде. Шо адам язгъан затланы охудум. Абусупиянгъа сёйлеген шо адам биринчиси, Абусупиян. Малайиклени бириси. Экинчиси, Темирболат Бийболат. Темирболат Бийболат. Я, авлети ёкъ. Оьзюнден къалажакъ наслусу ёкъ. Янгыз наслусуна, гележек наслусуна тилеген адам. Ону гьакъында мен кёп заман хабарлагъан боламан. Кёп заман. Язгъанман ону гьакъында. Бир зат да язылмагъан деп ойлайман. Уьчюнчюсю, малайиклени. Абдурагьман Саври. Мен Абас билмей айтмай деп айта деп эсиге гелмесин. Абдурагьман Саври, мен айтмагъанман, оьзю айтгъан. Мен къазанышлыман, мен Иса Савримен, сонда къазанышлыман мен, шунда гёмюш деп васияты бар. Шо саялы гёмюлген. Муна шу уьч де адам мен учун, такрарлайман, малайик. Аз-маз магъа насип берген буса, мен шо уьч де малайикни сокъмагъындан юрюмеге къаст этгенмен. Оразаев Къазанчы язды, Абусупиянны китапларын чыгъарагъан заманда. Пайхаммарны ёлу булан деп. Мени учун шо уьч де адам пайхаммарлардандыр. Не айтайым? Къолумдан гелеген, гьакъылымдан чыгъагъан яхшылыкъ этме къарадым. Уьйлер ишлемедим, къалалар къурмадым. Бир дегьр, бир девюр, 10-15 йылгъа ювукъ, я, шу Къазанышгъа шулай этсем, бир кёмек болмас экен. Я, кёмекчилик ойлашаман, гьали заманлар гетгенде, магъа кёмек излей болгъан экенмен, мени юрегиме кёмек излей болгъан экен. Уллулукъ, данглыкъ тюгюл, юрек янлыкъ. Шону излей болгъан экен. Шо заманланы кёп сююп эсге аламан гече де, гюнде. Шо къартланы бизин якълап, бизин сакълап, бизин къоруп, къан тёкген, сан сёкген, шолагъа аз-маз буса да гёнгюн алмагъа болдум. Шогъар шатман. Шогъар шатман. Тек бир зат гёнгюм болса. Муна бугюнгю, хыйлы да 15, 20, 30 йылдан хыйлы да бугюн кант этмейик, яшавубуз яман тюгюл. Кант этмейик. Кант этейик агъалыкъ азгъанлыкъгъа, менлик азгъанлыкъгъа, юрек аврув азгъанлыкъгъа, шогъар кант этейик. Мен бир зат тилеймен къазанышлылардан. Къазанышлылар, Беллигиз эмесми башыгъызны тутажакъ адам? Башыгъызны тутажакъ деген заманда сиз терс пикругъа гетмегиз. Сизин сюрювню алдына тюшер эдим. Биринчилей сюрюнер эдим. Биринчилей оьзюме къыйынлыкъ алар эдим деген адам тюшсе, шону излегиз. Шо тюшсюн. Къачан да герек. Къачан да герек. Бугюн билемен, авруйгъанлар да бар. Тёшекдегилер де бар. Кёмек этме къарайыкъ. Кёмек этме къарайыкъ. Кёмек недир? Мен айта боламан. Йылы сёз. Къумукъларда абас айтмай чы. Йылы сёз де уллу дармандыр деп. Уллу дарман йылы сёз этежек. Бир шо мен айтагъан, мен умут этеген адам бир-эки ёлдашын да алып, ярым кило кампет алып барса, шо гишини уьстюне шо тёшекдеги яшавчу миллионгъа тие. Шундан уллу савгъат болур. Сонг, муна мени лакъырым болду администрацияда. Я, хыйлы-хыйлы затны, кёп затны биз билмейбиз гьали. Я, хыйлы-хыйлы яхшы законлар бар пачалыкъны, билмейбиз къоллап. Муна мен оьзюм де билмеймен, нечакъы йыллар, 10 йыллар булан, 20-30 йыллар булан къатнап тургъан, билмеймен. Я, ону бирев де билип болмай. Билип болмай, нече минг статья бар, нече минг статьягъа, олар статьяны тюбюнде англаву бар, булай англама герек, аланы билмеймен. Тюзюн айтмагъа герек, кёбюсю шо билегенлер де тилини тюбюнде сакълай. Тилини тюбюнде сакълай, айтмай, тюзюн айтмай. Биринчи ёравум, иман ёрайман. Иман деген зат, сиз гечип къоюгъуз. Иман деген зат беш намаз къылмакъ деген тюгюл. Тюгюл беш намаз къылмакъ. Ола ораза тутмакъ. Я, булардан уьсте гёрген бизин Пайхаммар. Булардан уьсте гёрген оьзге хыйлы адамгъа, адамгъа яхшылыкъ ёрагъанны. Мен охудум гьаялилерде. Къайтып охудум, къайтып, къайтарып охудум. Бир жумадан бираз къолай авругъан Пайхаммар, саллаллагьу таала алайгьи ва саллам. Шо заман Абубакар янындан таймагъан. Биринчи халиф къызын алгъан, Сапия. Къызын алгъан, башлапгъы 10 йыл болгъан заманда. Шо мени яшлары, эки уланым бар деп, ойлай, ойлай, ойлай туруп, къалгъан эки Гьасан да, Гьусейн де гьакъында айта туруп. Мени эки яшым бар, Патиматдан тувгъан, Фатима дей дагъы. Шоланы сююгюз мени йимик дей, оьлгюнче. Оьлгюнче шулай дей. Адамны сююгюз демек. Адамны сююгюз. Оьлегиз, оьлегиз, къаст этигиз. Къастыгъыз напсыны затдыр. Мен сюйген зат. Шогъар етмейим, мен сюйгенге чабып айланмайым, шону къастын этмейим. Бу не сюйген? Бу не къыйын бар экен деп ойлашсагъыз, муна сизге шондан яхшы, шондан тюз иман болмас. Шо саялы тилевюм, гелигиз, аявлу къазанышлылар. Бир болугъуз. Пикругъузну бир ёлгъа, бир сокъмакъгъа салмагъа къаст этигиз. Биригиз биригиз булан къатиржан болмагъыз. Болмагъыз. Увакъ затлар. Дагъы гетип къалагъаныбыз бар, оькюнч болмасын. Мен бир затны гьакъында ойлашаман. Муна эсгердим оьзюмню сёзюмде. Бизин Пайхаммар, саллаллагьу таала алайгьи ва саллам, Мугьаммат пайхаммар оьлегенде, эки жума ярымдан да кёп, кёп къыйналып тургъан, агъулангъан болгъан, агъугъан болгъан бириси. Шо заман о айтгъан сёзлер, лап да асылсыз шо айтгъан сёзлери. Биригиз, умметимни сакълагъыз деген. Такрарлайман, умметимни сакълагъыз деген. ишде къазанч салагъыз. Салагъыз къазанчны, вакъ-тюекге яркланмагъыз. Муна сизден тилевюм.